Naimbag nga bigat tay amin kakabsat, iti daytoy man na santuan nga misa, intay danggayan, ti panagyaman ni Sunny Night, ni Princess Dayan Tahop, Romnick Tahop, Richard Havinar, ken ti pamilyana, kastapay ti pagyaman ni Maria Cristina Chanco and family, Dr. Louis Buendia and Clarita Oralio Buendia. Pagyaman ni Jonna May Olier, ti panagkasangay na, kastapay ti Olier family. Pagyaman ni Marcelina Havillonar, ni Ian Villanueva and family, ken ni Catalina Aragon. Intay pay iraman met nga danggayan ti special intention ni Patricia Datugan. Intayo pa'y iraman ng ikarkararagan, ti kararwa da Jonathan Henesiano, Felix Wilfredo Mariano, Veronica Cecilia Quinpetra. Kastapay ti kararwa ni Fe Gracia Buendia. Ti kararwa ni Dominador Silapan, ken ti kararwa da Sivera and Agapito Hakusalem, Felicidad and Landito Gacute, ken ti kararwa ni Maria ken ni Leoncio Havinar.
Hintay amin ikanta, ragsakin kapya. Pagyamanan ti Ama, iyayatin imbag na. Hinatang silipan, amin na sakit pinakim. Ni Jesus ti surot, kay amin na may sa. Hintay amin ikanta, ragsakin kapya. Pagyamanan ti Ama, iyayakin imbag na. Duad da kurang dura, babawin tay nga umuna. Itentay ti kapyana, itimay sakin may sa. Intay amin ikanta, ragsakin kapya. Pagyamanan ti Ama, iyayaken limbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti ito may ikatlo, Domingo ti panagungar, itultuloy tayo ari naen, pagtalkan ni Kristo anagungar. Iso ti mangmangted tinamnama, tigsa tayong agtrabaho, ti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo na. Dapat iyan nurot tayo, ti puso kinari na tayo, iti pagayatan na. Pagbabawyan tayo ng dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo magiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ang agpakpakaasya ken Santa Maria ang agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, mga sigaw. Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, mga sigaw. Apo mga sigaw, Apo mga
Uy nagakapya, kadagiti tattao na imbang ti panagnagnakemda. Ibunan nagdaka, itandok nakapagrugbabanda ka, daydaya, kwenda ka. Agyaman kamken ka, kapuiti, naindaklang dadayan mo. Gloria iti Diyos, iti kawan. Apo Diyos, na ilahitan namin. Diyos Ama, aman nakapahinangin, Kesika pumiya Jesu Cristo, bukong nga anak ni Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos kes anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kawan. Sika amahika, kadagiti paspaso ti lulong, kasiyan kami. Sika amahika, kadagiti paspaso ti lulong, awaten katay ko'y araw ni sika situtugaw, iti makanawa ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o ako, Jesu Cristo tinasantuan. Siksika niya o siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kadapot agragsak kami, gaputi pan nakapabaro dagiti kararwami, ket da kami amang ipaspasindayaw ti pan nakaibilang mi nga anak mo. Mapatalgedan kadi tinagloryaan to a panagungar mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti arami dagiti apostoles. Kinuna ni Pedro kadagiti tattao, kakabsat nga Israelita, ti Diyos da Abraham, Isaac ken Jacob, ti Diyos dagiti amma tayo, intan ukna ni Jesus nga adipen na. Iniyawat yu kadagiti agtuturay, ket di yu binigbig iti saklang ni Pilato, uray idi inkeddeng na awayawayaan ni Jesus. Nasantuan ken nalinteg ni Jesus, ngem di yu binigbig. Dinawat yu ket di
away-awayaan ni Pilato ti maysa a mampapatay. Pinatayo ti mangiturong kadagiti tattao iti biag, ngem nupay kasta, pinagungar ti Diyos ket da kami ti makapaneknek iti daytoy. Kakabsat ko, amok ada kayo ken dagiti agtutarayo, inaramid yu ti kasta ken Jesus, gapu iti saan yu a panakaammo. Impakpakauna idi dagiti amin a propeta, ti impakaammo ti Dios a masapul nga agsagaba ti Kristona. Kasta ti inaramid tapno matungpal daytoy. Agbabawi kayo nga rod, ket agsubli kayo iti Dios, tapno pakawanen na dagiti basbasol yu. Ti sao ti Apo. Maasi ka kadi kada kami, o Apo. Ipangag na kadi, o Diyos, no umawagak, sika amang salaknib kanya. Tinulungan na idi nariribo ka, kaasyan na ket ipangag mo to'y kararag. Maasi ka kadi kada kami, o Apo. Amwen yu, apilien ti Apo, dagiti nalinteg, ama ipaay ken kuana. Idaton yu dagiti rumbeng adaton iti Apo. Ket agtalek kayo ken kuana. Adu ti agkuna, umawat kami kuma iti bendisyon. Maasi ka kadi kada kami, o Apo. O Apo, tirag-o nga ited mo kanyak. Dakdakkel nga adayo ngem tirag-o, dagiti adwan pagay ken arak. Apaman nga giddaak, makaturugak asitatal na. Tasikalaeng, o Apo, timangted, iti natalged nga inana. Ti maibasa na daw iti umuna surat ni San Juan. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo, tapno di kay agbasol. Ngem no adag makabasol, ada mangibabaet kada kayo iti Ama. Isu ni Hesukristo ang nalinteg. Ni Kristo met laeng ti pakapakawanan dagiti basol tayo. Ket saan laeng adagiti basol tayo, no di ket dagiti basol ti amin na tao. No tungpalen yu dagiti bilin ti Dios, awan duadwa nga ammo tayo. No adag ko na nga amamu na ti Dios, ngem di na metong palen dagiti bilin na ulbod ti kasta a tao. Ket saan nga agtaeng ti kinapudno ken kuana. Ngem ti mangtungpal iti sao ti Dios, ipakita na anan-ana iti ayat na iti Dios. Ti pakapnekan nga agbibiyag tayo iti Dios, isu daytoy. Ti agkuna nga agtilinaed iti Dios, masapol nga agbiag akas iti panagbiag ni Hesukristo. Ti sao ti Apo. Pagsauka o ako, dumdumgit yadipen mo, at daken ka, dagiti sao amaka, itetiyang nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Addaken na dagiti sao amaka, itetiyang nanayon na biyak. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Maria, tinitay kay kawa ko. Impadamag dagiti dua nga adalan, tinaaramid iti addada iti dalan,
ken ti pan nakailasin dati Apo idi pinispisi na ti tinapay. Madamang ipadpadamag da dagitoy idi kella at nagparang ni Jesus a mismo kadakwada. Tal na kuma ti adda kada kayo kinunana kadakwada. Napalalo ti buteng ken kigtot da ket impagarup da nga alalya ti kitkitaen da. Iti kasta kinunana ni Jesus kadakwada, apay ang mariribok kayo, apay nga agdwa-dwa kayo. Kitain nyo dagiti ima ken saksakak, siyak a mismo, sagiden ket mapaniknikan nyo. Awan lasag ken tulang ti alalya, ngem adda kanya kas makita yo. Idi sasawen na daytoy impakita na kadakwada dagiti ima ken sakana. Ngem di da pay lamamati, gapo tinapalalo aragsak da, ken mas daaw, ket mas daaw da pay laeng. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, awan lat makandita. Inikanda iti sangageret at inuno nga ikan, inawat na sana kinnan iti imatang da. Kalpasan na kinunana kadakwada, dagitoy dagiti imbagbagak kada kayo iti addaak paylaeng iti arpadyo. Masapol ang matungpal amin ang naisurat maipapankanyak iti linteg ni Moises. Iti sursurat dagiti propeta ken kadagiti salmo. Linukatan na ti isip datap no maawatan da dagiti sursurat. Daytoy tinaisurat kinunana. Masapol nga agsagaba ti Kristo ket agungar iti maikatlong aldaw. Ket itinagan na maikasabanto kadagiti amin at tattao manipod Jerusalem. Ti mensahe nga agbabawi da kadagiti basbasol da ket pakawanento ti Dios ida. Da kayo ti makasaksi kadagitoy. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Daytoy Ebanghelyo tayo. Idi simmangpet dagiti adalan no malagip yo dagiti dua nga adalan napandadya Imaos. Apay nga napandadjay napanda nagpakni kunatayo ti Ilocano. Apay nga nagpakni da tadi ninamnamad nga Jesus nga mangisalakan nga iso ti Mesias na ilan sa iti cross natay. Handa pay laam mo nga nagungar iso nga napanda nagpakni ijay Imaos. Kakabayatan ti pannagnada anya tinapasamak. Napan ni Apo Isos kadakwada nakikuyog. Kagunana anya ti pagsarsaritaan nyo. Kuna dagitoy duwa si kapay laeng ti taga Jerusalem nga makamu daytoy kunada. Nga ni Jesus kung kunada a Kristo na ilan sa iti cross. Inlansada, pinatayda. Kakabayatan ti pannagnada idi makadanon da ijay Imaosen impadlaw na nga adayupay ti pagawidan na. Kanya ti inaramid na, may kadituyan umyangkan, makidagos ka kada kamin kunada. Idi pinisinan ti tinapay, idi mangrabiida, nalasindan nga iso. Kanya tinaaramid. Iso ti Apo kunada nga maawanan ijari nada, yeden nada. Anya napasamak, nagsubli da adagos ijay Jerusalem, apanda impadamag. Iso daytoy ti senaryo ipadpadamag da no anyat napasamak dumardarang tiri nami idi bagbaga na tinasantuan asurat idi makita mi anya naganan nagpukaw iti imatang mi kunada. Imadamada nga ipadpadamag idi pagamuan blah mao dagtan lo nakapuraw siguro ni Apo Jesus alangan mga nakamangisit. Nagparang amismo kadakwa isunan amismo nagparang habang nga gipadpadamag da. Kanya ti kunana anya ti pakariribukan nyo. Anya ti pagdanagan nyo, anya ti pagbuungan nyo. Mabuteng da basically umuna ngamin tiliwon dagiti soldado ida papatayon da amin amamati ken Kristo iti dayta nga gundaway mapapatay. Kidi kwan napanen ni Apo Jesus anya ti pakariribukan nyo kunanan. Handa pa ila namatay dumaay ipagarup dangal alya niya ti kunan ikandak adawan makandita inikandan nanganen. Nalukatan ti panunot dan di da payla mamati kunan ni Apo Jesus nga masapul at ti Kristo agsagaba maparigat ket agungar to dayjay ti
dahil ti imbagana. Katada tayo kakabsat, tataagon daway, nya ti day tata, April 14, haan? Nya, May 6? Nga, maturo uwan, kung di magpampanunot uwan, kung na. April 14, anya ti umoy, anya ti umuna, anya ti pakadanagam, anya ti pakariribukam. Tatta, agundaway tatta. Awan sa magpampanunot, apo, alaum idan. Anya ti pakariribukan nyo, anya ti pakadanagan nyo, tatta, agundaway. Da kayo nga tatala, da kayo di agpanunot. Anya pakariribukan nyo. Adi na minsan, aday may nagpasyar nga mamadre, grupo da kitay puro clears, ijay Franciscan, da ito nga kasla may sa grupo, ati Franciscan sisters, kais isuda, manuda innam dan sa pito. Da novice da rumwarmat. Kaya no, mapanak mangmangtid ti recollection, no talk ijay ayan data, ijay mayat mga venue pag recollectionan. Umay pasyalan ka namin, Father. Kung kunada na bayagan, hindi pala sakbay pandemic ng ibagbagada. Kung na sister, may kayo Hindi na udi nga na panak kunada. Umay kami sister. Ay, Father, kunada. Uwan, maiyalis akon. Di kayo mula umayon, imay da talaga. Anyat na ganan, tong palen da kano da ita akarida. Kabayatan ti pa nagpicture na to, nagtutungtong kami, nangan kami. Di ko nakintay pasyarin dagitay chapel dito Santa Cruz nga naaramid na pipintas kung makita yung. Ngam sakbay na, hangkay nga makaumay no 19, ta dedication da jay simbaan da jay soyo no 19, kasla di pa nakaididikar dati simbaan ta napabaro. Intay lakitaanan kung nakagkitakit yung may isang madari, haman, sayang, jayo umayo. Katat na nakilugan di may isang medyo superior da kanya. Kaya dagi doa nga kadwada, dagi duma mamadre jay lugan da, naggapot kabugaw. Kay paspas tayo, alipataray kang mapataray, di may sa amadre mariribukan ko malaisag. O saan na yung mga madre ko? Andyan lang sila sister. Sabi mo, driver ng partas, yung driver ng van, magaling yan. Ala, talyaw, mabadanagan. Apay niya pakariribukan, ay, bakit ano? Apay, ba't ka naguguluhan? Bahayaan mo lang, susunod yung mga yan. Han na makita, jilikon, ay agdanagan. Kung na magkanya na, huwag kang mag-alala. Lahat ng pumunta dito na Madrid, hindi nakabalik. Agdanag, agdanag. Di ko na, niya na ganan, agpatawagan. Di sumungsong bat, di Madrid akadwa na siyak, ti simong bat, nanggagmedyo busi. Ang narinig mo na, buhay pa sila, tara na. Madilat na orayan na piman, ay bunbuntog dati nagpataray, gayam, nagijay mamadri mga kakadwa na, handa mo una agbibiyahe, ay maululaw damutan. Kapangalaam ti bunamin itag pasuyok, awan na ti aglako ti bunan. Kasi di ko nakadandanag. Anya pagdanagam ay sister, paano kung nahulog sila sa bangin? Di haya, ay, mas maganda para mag-isa ka na lang mabuhay. Ano magkayat? Piman. Worry. Nabuteng. Anya mo dagit ay pakabutengan tayo. Anya dagit ay pagdandanagan tayo. Anya dagit ay pakariribukan tayo. Inya schedule ko mati executive check-up ko. Kaslamat panangisakit ko mati bagik. Panangaywan ti bagi. Tag 50 akton golden akton nangina akton niya. Amin to nga makipicture kanyak gold ti ibayad na. Golden kunton. Kamapanak agpa-check up ijay agpa-executive check up ijay bagyo ket dandanagek met. Tento ka kunata doktoran ka. Adda pa sa nga pulo nga nabati Father no kunana nga anya tawon kunana ka basta agbilang kan no kunana ka bulan. Ada kanser mo, anya nga tati kanser nga rumwar, mangarak, madimot mo unay, diabetic hamo nga ta, kunanan to kanya kagbilang ka, no, kunanan ka, anya daya tawon, no bulan, 9, 8, 7, na iwanan ati padi yun. Okay, so ti kunak, adamot ajay danag nga, anya nga tamot ti response na, anya nga tamot ti makita da, colonoscopy, endoscopy, diya kamupay, ipakwak kumapay jay, utek ko no, dabagbagtit ko, tapno barbaring no. Baka da siguro basit laeng mat, nakarkaro mo ti daddo mga amok mat
Kasi DJ ko nakadamo danag. Kung kunak ngayang angaw ka dagita kabalay ko, madanagan ak no inya nga sakit ti ibagada. Nga mas madanagan ak. Nagkurang yung pagbayad ko. Para inawak to dyan na kada para pus ti pampers kada dagita nini. Naganakan nga puspusag at isunto nga tayo ibas-basurak ijaya. Madanagan. Worry. Wano daduma, nagaduti pa kadanagan tayo. Nagaduti pa kariribukan tayo. No dadumaan, nyati mo na pagdanagan tayo. Sakit. No mabalbalin, awan ti agsaksak. Hanga mabalin nga awan ti agsakit. Nya ko natay nga rudan hanggang imay ka dito lubong ka, hantay nga nagsaksakit. Wan na mabalin, alwadan tayo, di bagi tayo, taraknan tayo. Ngam hanga mabalin, ang awan ti sakit. Nayon ti biyag tayo, agdanda nagakapo, apaya, baka agsakitak, adapay na kita daduma nga, di da pa ila nagsaksakit, ngam agsaksakit dan. Nadapay na kita daduma nga, di da pa ila na nagpatpatsik up, aggurguri-gurdan. Nagkamuro labas si taubot na kanseran. Ang dagdag kasi yung tatao dahil nakabubutan. Anya di ba kadandanagan tayo, matay. Apo awang ko mabalin ayamat. Nayon ti biyag tayo at ipapatay. Akseptaran tayo ang nayon ti biyag ti matay. Ti makagurgura nga dengdenggan. Anyan to nga tati itsurak no matayak, natay ka lagaro din, natapila itsuran ti. Anyan to nga picture ti ikabil da. Ay apo. Api kami nga kanyo picture na ikabil yung lungon. Api handa ka malasin sa bagay Apan nakamot, tinira mo dahi tay punerarya ti uray lang nga nakamilmilat taropa mo nga di ka mo malasin, kapilitan nga ikada picture. Anya pagdandanaga. Anya di pa kariribukam, dagitay apok-apo, baamtan, dagita naganakan, timang tarakan. Handa pa agragrag sa danag. Agdandanag tayo. Ay, worry, kung nanangar lack of trust in God. Agdandanag tayo no anyan to, di pagbalinan tayo no bigat, agdandanag tayo no anyan pagbalinan tayo, anya ti pakariribukan tayo. Dahil iti ibagbaga na dito ibanghelyo tayo. Kuna ni Apo Isos kadakwada, iti nagsublin, anya ti pakariribukan nyo. Kuna na. Of course, mariribukan da pa imot ay di nakita da ni Apo Isos. Ulitin tayo, taapaya. Apan na singirin idaa, apay nga nagtataray kayo, di ilansada ka, nagpapada tayo kumaa, kuna na nga maakas jay. Danag. Amoy yung tinapintas nga pagdandanagan tayo kumatatakakabsat. Hamagka nga dayta, saksakit. Normal ang agsakit tayo amin. Hamag ka nga dahi tayo ipapatay. Normal ang matay tayo to amin. Dahi ta pa naglakikin pa nagbakit. Ay niya ka normal. Langan mga dingagnayon tatawon mo. Tinagpintas nga pagdandanagan tayo kung matatanga panawan. Tatanga gundaway. No, dahi jay kayat tayo. Maiyan norot ijay kayat ni Apo Diyos. Dahi jay tinakadandanag. Ay di na pa, ay di kalman na after lunch di kalman inawis dagdagitay kay kamang ti Knights of Columbus 4th degree ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, ken La Union napanak ng tadtitok kadakwada adapay naggapo di Bicol di jay Supreme Vice Supreme Master na gapo ti Bicol. Makita mo adajay dignitaries kada kwa nga adajay. Katiko na iti topic da faith in action. Faith in action. Kada jay iwon ori kaslamon lang di ibagbaga tayo tatta. No ti rumbang ko mga pagdanagan tayo tatta. No dayjay kayat tayo ket kayat ni Apo Dios. Tano daduma, DJ faith tayo, DJ panunot tayo, DJ pamati tayo, mapuy-poison. Anya ti mang poison ti pamati? Yes. Do you believe in God? Yes. In Jesus Christ? Yes. Do you believe in the Holy Spirit? Yes. Ngam no itrabaho mon, na poison, nadadael. Apay, no daduma, adu dagitay banbanag nga mang poison DJ pamati, iso nga awan ti aksyon na. Iso nga no daduma adda di kayat tayo nga aramiden. Kayat mo nga aramiden day taon, paggugustom nga aramiden won ti saludsod. Kayat kadi ni Apo Dios para king ka dayta nga aramiden.
Dayta kaditi kayat ni Apo Diyos nga aramidem. Dayta tinagdakkel a question. Nagado ti kayat tayo nga tao, mausar tayo ti talent tayo, mausar tayo ti laing tayo, mausar tayo dagiti sagot nga adda kada tayo. Ti saludsod, kayat ka din ni Apo Diyos, dayta aramidem. So ano daduma ka, dayta faith ka, yes, we have the faith. Ngam na poison, di action. Apaya, no daduma ka, dayta pamati tayo. Kas pangarigong kuma, do you have the faith? Yes. Adda pamati mo wen. Religious man ka wen. Kanayo nak nga makimisa. Kanayo nak nga agtayting. Wen, aramidak dagiti pagrebangan ti simbaan. Naapaya nga orod nga ma-rejection na. Nga minudaduma, even your religiosity, haamot nga humility, ham mga para kini Apo Diyos, no di pride. Apaya, nasansanto ak ngem isuda. Nalalaingak ngem isuda. Kaya aramidan tayo na daduma, ti kayat ni Apo Diyos, dahi tila agbiag tayo nga napakumbaba, agbiag tayo nga managayat kengkwana, no daduma ka dadael di pamati, apaya, kurang di aramid. Kayso nga ti pagdanagan tayo kuma, nohaan nga maibagay di kayat ni Apo Diyos para kanya tayo, na Isus ka nakaamak aday ta. Maikadwa nga pagdanagan tayo kuma. Ti maikadwa ko mga pagdandanagan tayo. Dijay ka di aramid mo, maidaydayaw ti Diyos, wenno sika. Daya ti nakabubuteng. Oh! Awanan na taydan. Daya ti nakabubuteng. You know the word me? Me? Most selfish single letter word. I. Dahil tinakabutang. Adda pamatim kini Apo Isus na nagungar adda. Mamati ka ti Espiritu Santo nga mangbibiyag ti simbaan tayo uwan. Ngam no amin nga inaramid mo kahaan nga para kanya na para king ka. Selfishness. Allah. Adayo ti langit kakabsat. So nga dandani man rin siya pulan, nang kay madanagan da kayo nga manggurgura kanya, maaganos kay basit, ikidumyo da basit tama tayo awanak ton. Ngayalis akon. Adarig dandani rin siya pul ka, sino nga rod ti agya umay dito nga simbaan mo, Father, nagpinta. Apa nga problemahan nyo? Diyak pa'y problemahan. Apa nga mariribukan kayo? Papanam nga ron, Father, kapay nga pakaribukan nyo. Makamunto niya po Diyosan, Pakunada ka, sikat tinang patpatader, no, not me. Haang nga siya, no. Anyang nga ron, tikunak, I founded this church, I own this church. Alo, kaano kanto nga maisalakan no ibagam nga kukwam dati nga simbahan kin. Kaano kanto nga maisalakan no ibagam nga pinundar mo reta nga simbahan. Awan ati pan nakaisalakan haan nga mi. Him isuna. Dayjay ko matipagdanagan tayo, dayjay ka di aramidag Apo, maidaydayaw tanagan mo, wenno siyak ti maserserbian, wenno siyak ti akin bagi kadagitoy Apo, ay dakkel nga kamali tayo aday ta. Uray no, adda pamati tayo, no, daye bagbagi tayo, ti maitantan o kadagiti aramid tayo. Allah, awanen Iso nga rod nga every now and then we have to check our doings inside the church. Nagarod nga kung kunak, ori ka data pa nag-collect tayo, no? Nasaya at ano, di ka pa nag-collectang ka, adda pa kung baba nang, no? Adda na yun nang medyo, pasigat na, ay, baka si ka may daydayo, hanga di nga po Diyos nga makulkolektaan. naglaka ti temptation na Apo. Kayso di ti salsalod, din na, tapno di ko matipagdandanagan tayo, para kanya nakadiday di aramid tayo, di puso na kampanunot tayo, wano bagbagyan tayo matan. Isugod nga nakabukbutang di word nga I, me, ako, siyak. Siyak tinang patader, day ta, siyak, day ta. Ay sus Apo.
Iso nga ti lubong ka nakabubutangan apaya na-create na ti pagay ayat ti tao. Anya ti pagay ayat ti tao tatta. Number 1 nga pagay ayat ti tao anya di jay. La, sumungbat kay man. Oh, selfie haan? Ag-selfie ka. Selfie. Lo, para bagay yun na yan, lo. Lo. Selfie, mapanji bagi. Isong ano ko namon, no di inaaramidem, kaawan pa kaidaydayawan ni Apo Diyos, para kanyam aminan, ala di ti agdanagkan. Ado ti income kong isuda, na may mayat ti posturak ng isuda, na may ado ti sanikwak ng isuda, siyak ti tanod di ayan me, siyak ti kwa di ayan me, siyak ti marites di ayan me, si kaaminan, di kuma, di so nga nakabukbutang di jay duwa, nganya di jay, so di jay lagi pun tayo, di jay ka di aramidem, napintas di aramidem, yes, maiyan nurot ka di iji kayat ni Apo Diyos para king ka. Maikadwa. Daya ka di aramidem, sinot maidaydayaw ni Apo Diyos unno sika. No datayo ti maidaydayaw, ijay sagot nga inted ni Apo Diyos kadatayo, nagbuteng. No datayo ti maitantanok, ijay kunatayo nga regalo ni Apo Diyos kadatayo, nagbuteng. Even my priesthood, ura di kinapadik, sagot laeng ni Apo Diyos kanyak dayta. No mausar nga nasayat pag idaydayawan tinagan na, thank you Lord. No haan, I have to check. Panunote ko no sino maidaydayawan no siya akon no isunan. Isungar nga nakabukbutang dayta word nga mi, I, siyak, ako, Tagalog ako, in Chinese, nuahay niwi hangho nga tanadyak maambot ag Chinese. Yung nga kabsat, tatanagungar ni Apo Jesus, nagmayat nga nananaman, nari-ri naen. Ada pamatim, 1 man o percent, kung natay man hindi pamatim kini Apo Jesus. Ngala, 50 nga tamot Apo, ala 60 nga tamot Apo, di pamatik nga nagungar ni Apo Jesus. Tatangarod, gapot na nagungar ni Apo Jesus para king ka. Sursurutem ka di pagayatan na. Di aramidem ka di ka maidaydayaw iso na. No tabagim ti maidaydayaw kabsat panunot kan di ti pakariribu ka mo nakadandanag daytan. No daytala bagbagim ti serserbiam apo nagbuteng daytan. Hala ka kabsat, we still have time. Ada pala oras tayo nga mang-check, mang-correct, mangidaton ken kuana ti amin tayo. Ada pala oras tayo nga mangdengeg, mangibaga di kayat na kada tayo. Ada nga rin pababoritok nga iser-sermon. Dagayem ko kunak kanya na. Ingga ipan di seminaryo ta anak mo. Tagbasa, talalaki di maysa. Father man, may salangarod nga lalaki, nagwapo pa. Kanya kaya mo nga ipan iya, dahil padpada ka puggang eh. Mapangkano ag boarding ija, asidag ti seminaryo tapan na kano sir-siripon diyan na. Anya deta pagayatan ti tao no pagayatan ni Apo Dios. Kunak mga luklukon. Siyempre as mother mo't ako narigat mo't ngamno ngay no iso ti kayat ni Apo Dios. Isok kaya na. Sa bali yor di pagayatam siyempre selfish ka ngaron anak ko data father. Alaem pay laeng ma. Ngano ngay no isok kayat ni Apo Dios. Di nga rod, nagrigat di pagayatan na kinyi pagayatan. Mapayata anak mo nga nagwapo, masayangan ka, baka tibay pa niyang pagurop mo ka, into no nagpadin ka, awang mo ijibalayong ka, awang mo di anak mo napukaw mo, anya nga napukaw mo, imadoki di ati anak na. Di nga naglaka nga basaan di pagayatan na. Isutat kung kuna tayo kakabsat, at dapay time tayo nga mangbalbaliw, at dapay time tayo nga umunag di pamati, at dapay time tayo nga mangkorek, no umiso di kayat ni Apo Diyos para kada tayo. Nohaan, ay sus ka delikado daytan agdanag kan. Noham mo kabaalan nga surutan di kayat na, ay agnervyos kan, di kumati pagdanagan tayo, agnervyos kan. So tayo kunakon, no tabagbagim ti serserbiam, me, I, ako, ni Hainwe Ho, delikado daytan, dayta kumati danagan tayo. Ala ni madaydayo kumani Apo Diyos Apo, amin nga aramid tayo.
Amin nga panagdaydayaw tayo, isuna ko maamin ti maidaydayaw, no maaramid tayo day ta awan dua-dua, mapasanto tayo, maisurot day ta nga puso tayo. Ipaduyak-yak tayo ti mamati iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Hesus Kristo, bugbog nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, at uken kwa na naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog nga naggapo sa dilangi, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilan sa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, immulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Iti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay kumamang ken nagungar a Kristo, tapno degdegan na kumati pamati tayo ken kuana, ken ikkan na tayo titured nga agpaay asaksina, iti tunggal panggep ko na tayo, ari ti gloria denggen na kamkadi. Idawdawatan tayo ti intero nga iglesia, anay saknap ti sangalubungan. Mabalbaliw kuma ti langana, babaen ti kinaragsak nga ipaay ti pamati na iti panagungan. Kumararag tayo iti apo. Tapno mapakired kuma ti Santo Papa, dagiti obispo ken dagiti papadi tayo, iti panagserbida iti na espirituan a kasapulan tayo. Kumararag tayo iti apo. Idawdawatan tayo dagiti marigrigat, tapno masarakan da kuma ni Kristo, kadagiti mang tartaripato kadakwada, iti naingkabsatan a panagayat. Kumararag tayo iti apo. Maadaan tay kuma tinatibker a pamati, ken kinapasnek nga agserbi iti pagimbagan ti padatay a tao. Kumararag tayo iti apo. Agbiag tay kumang agiinayat. Masursuro tayo kuma akas kadagidi imuna a Kristiyano, ti agririnanod kadagiti imbag ken kasapulan tayo. Kumararag tayo iti apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Tayo ti kararagan, ti pagyaman, da Gordon ken Luis Bros. Kastamo ti panay karkararag, ti kararwa, da Elena ken Alfredo. Apo mi a Jesus, pagturayam kuma ti ayat iti sidong mi, ket siya amukam kuma, iti kaaddam ti inaldaw a panagbiag mi. Ipakitam kuma ti biag nga adda kada kami, dawatin mi dagitoy, babaan matlaan ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amin, Apo nga isabot mo, namay ken bigat, may namin ko,
umay ko itaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sabay kumatata ikariyan, nga umawat ibagikitara. Bunga tibanno ken mingeti, ida tummit altar anak nuan sudi, ami naragsak na diit ni, ikay sa miken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendarang. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendarang. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagitoy daton ti agragragsak na iglesyam. Inted mo kada kami ti poon ti kasta unay a panagrag-o, kasta kumapay nga itdem to kada kami, ti panaglakam mi kadagiti bunga ti agnanayon a ragsak, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumahan. Itag-ayo dagita puspuso yo. Ganang sagay tiya. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ibunannag ni Apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy at tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo saan anamingga ang mangidaton ti bagina ang maipaay kada kami ket itasaklang mo sa lakniban na kami. Babaan ti diagresat apan ang ibabait na isakripisyo ket no pay napapatay sa anen amatay no di ket agbiagen adi agsarday. Anan sa ta agrag uti sa ngalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikanta dati imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin napaswan. Ti langit ken dagat nabugay ti pakaidayawan. Husay ti kahapon, Madaydayan, di umay kinagan ti Apo, Hosanay ti kahapon.
Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagigan dara, ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kining ka panagungar, inakamin salakan, si kananubot isang lubong. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy me ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw, iti ama ket lulbon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Adat sa diangin, magaygayaw man, inagat mo, di pagayang pa, pinakil mo, ito'y daga, akasabilangin, iten kadaka, ialdam
Paginainalda, pagkaninit, di masuli atasmet, pangmakawani, di basol, langit inakabasul kada kami, dinakakit, baybayan, o manluguti, sulisog keti, salamat ang keti, Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannolong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kaniti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukam tituray ti panakabalin kindayaw, yaganayon dinto agsarta. O apo may ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo amin kapya. Pero ti Diyos sa mangkunas basbasul ilubong. Apo mga asika, Kordero ti Diyos sa mangkunas basbasul ilubong. Apo mga sigaw, Kordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ilubong. Ite kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, yak may karing o may kakanya. Anti may sala nga sa mapaimbagton, ti kararo. Magikindahan ni Kristo asalakan, Ingkang awatin, asang kagimungan, kamay
isungaro inkang awaten piksaya entalingen bagi kendara di Kristo asalakan inkam mawaten asang kagimuhan sapay kuman taiti daytoy panangan inkam maguno kapiat sa ngalubungan nadaega saklangu inkam umaside naide pasilaw tibiyang inkam isege kui sibubuke labian enka itale bigat kenduluan inkang paepe bagi kendara di Kristo asalakan inkam mawaten asang kagimungan sapay kuman taiti daytoy panangan inkam maguno kapiat sa ngalubungan Kumararag tayo. Apo kitain na kamkad at taom, pinabaro na kami babayan dagiti inggakat mo nga aramidem manipod iti agnanayon. Ipaay mo kumangarod, tamaragpat mi tinagloryaan na panagungar to ti bagimi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo kinagraksakay ti amin na paraburna biag nakitinten na daraken amin na sapay kumata intay amin akay kaysa ti sidong na amang ibunan na